liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap piangna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in semmi gia bang zun ve. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takhe, takhe, Zomite dam maw, Zomite i dam hiam maw, i dam hiam maw? Zomite i dam hiam maw, hong tho dih vo le. nisuahna lama omte hong tho phot unla, nitumna lamate zong tuni nasepna hi taleh, lo kuanna hi taleh, mawtaw hawlte ahi zongin, company a semte ahi zongin, a tuamtuam Zomite i nasepna khempeuh ah tuni hih lai munah a hun ngahte ahi zongin ah, nasepna tuamtuam panin ah hun ol zaw deuhte, i Zogam, i Zomi movement, tuni-in ah i Zomite adingin ah Zogam suahtak nading, Zomite thuneihna tuni-in ah i gam i lei-ah i ngah nading, i phuhzawh nadingin ah i mabante, i kitangsap, ZRA Eastern Command i kitangsapte ahi zongin, ZPCC i kitangsapte ahi zongin, tuni-in ah i muvanlai project-te zong tuni-in ah a kipan thei kik suak hi hang ei. Topa in ah i omna ciatah cidamna hong pia dingin ah kilamen hang ei. Hong takkheh dih vo. Live panin ah a masa in share ahi zongin, comment ahi zongin ah na piaksak unla, tua ciangin ah star ahi zongin na piaksak un maw, YouTube ah zong na etsak un. Tua ciangin ah i Zogam, i Zomi, i minam, mipi, minam picing le minam ngeina kician a neite i hih mah bangin tuni-in ah i minam, Zomite i movement a thahat semsem nading le Zomite i mabante deihtaka i sepzawh semsem nadingin ah tuni-in ah khatvei leitung bup a om Zomite khempeuh, mun tuam gam tuam a om, Europe a om ahi zongin, nitumna lama omte ahi zongin, East lama omte ahi zongin ah, leitung bup ah hong thehthang i Pasian in ah Zomite pen tuni-in ah a kigawm kik ding, mapang khawm kik ding, thasan khawm kik dingin ah Pasian in tuni-in ah hih lai munah ZPCC Live, hih lai munah i muvanlai project tungtawn ahi zongin, ZPCC Media and Information te i hanciamna tawh ahi zongin tuni-in ah i maban zom kik theih ahih manin Topa tungah nakpi takin lungdam thu i pulak masa hi. Pasian in ah hong ompih, tuni ciang dong makaite nasepna zong thuthak, thu tuamtuam zong zaknop tampi om ding hi. A hun zui in ah hong ki-update ding hi. Tua ahih manin ah saklama omte ahi zongin ah, i makaipite ahi zongin, Kawlgam, Zogam, Myanmar gam a omte ahi zongin, Zogam, India gam ahi zongin ah, tuni-in ah Zomite i gamgi in hong khen zo in ah tuni-in i sisan kikhen thei lo, i lungsim i ngaihsutnate kikhen thei lo, i mapan khop nading le i kalsuan khop nading, Zomite i zingvai, Zomite gam khat a thuneihna, Zomite ei le ei tualsuak thuneihnate i phuhzawh nadingin tuni-in ah i maban in hai bang hong ngak hi cih pen tuni-in ah i mawhpuak hi. Pasian in hong bawl minam kician, ngeina kician a neite i hih mah bangin ah i min, i pau, i ham, i beh, i gui a zui in a tuamtuam in ah Pasian in ah sut ding, cin ding, zuih ding ngeina hoih tampi tak hong guan a, a hoih lo zong tampi tak om a, tuni-in a hoihte a zun khawm ding, a hoihte puah khawm ding, i gam i lei tuni-in ah a zun khawm ding, i gam i lei a lam khawm ding, i gam i lei pum khat a suaksak dingin ah tuni-in ah, hih lai mun panin ah, i hih theihna sum le pai tawh ahi zongin i piakkhiat theihna zahzah hih lai munah mapang khawm in ah pia khawm dih hi hang cih pen khatvei a kizawn hi hang. Hih lai munah live a mute in ah, i barcode na scan unla, i barcode tungtawn in ah, na piaknop zahzah, nang i piak ngamna zahzah tawh tuni-in ah i Zogam, i Zomi, i Zomi movement, Zomite lungtup tuni-in ah kalsuan a, kal khat khit kal khat kalsuan a, a mazan nading, a thahat nadingin ah tuni-in ah i barcode pen na scan inla, i barcode tungtawn in ah na piaknop zahzah phalna, itna, veina tak tawh nang pia thei hi teh cih pen a thakin ah a kihanthawn le a kizawn hi hang. Nisimin ah a pia hong kibehlap in, nisimin ah 10, 20, pek 5 cih bangin ah a pia hong kibehlap ahih manin, a piakhia minam adingin ah a zekkhia mipih sanggam laizom u le naute tungah tuni-in ah Topa in a zah tampi in hong thuk kik ding hi cih pen hih lai mun panin ah kihanthawn hang. Topa in ah i mabante khempeuh hong makaih in hong gualzawhpih ngiat ta hen. Malaysia lama omte zong hong tho dih vo. Tuni hih lai munah piakkhiatna lamah, tuni-in ah tika puluai zongin ah, lima puluai zongin ah, ringgit mate a lem lam tawh mapang nuamte in ah tuni-in ah Malaysia gama omte ahi zongin ah, Malaysia lamah ZNV Corp makai Pu Peter Kim ahi zongin ah amah kizen mahmah ahih manin i minam ading thuman thutak a dinpih Malaysia Kuala Lumpur 2029 Zomi khawmpi a thukimna mabante siksana mapang Pu Peter Kim pen kician mahmah ahih manin ama tungah i Zomi movement makaite nasep zia bang hunah koi ciang tung hiam cih pen ama tungah dotnop bangbang zong kidong thei ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah zuau thu tawh a pai hi lo hang a, i makaite nungzui-in, i makaite patsa, i makaite khunsa thuman thutak tawh i gam i lei a gualzawh nading, a nungta Pasian bia gam tuni-in ah a gualzawh nadingin ah tuni-in i makaite lamsialna tungtawnin hong tonpih, hong makaihnate nungzui-in ma a pangkhawm ding, thasan khawm dingin ah hih lai mun panin ah khatvei a kihanthawn kik sansan hi hang. A masa in i ZNV khop member zong hong lut unla, ZNV khop member lut nai lo, a gam tuamtuam ah ahi zongin, tu laitakin ah Malaysia zong nisimin ah mi kibehlap, tua khit ciangin ah a diakdiakin ah a kibehlap nai lo, tuni-in ah Europe ah, mate Norway, Sweden, Denmark cihte, Germany cihte ah tu laitakin ah ZNV khop member khat le nih om pan ahih manin hih gamte ah tampi tak hong khan nadingin ah a kihanthawn hi hang. Live a mukhate, a mukha peuhmah in ah tuni-in ah i minam a ding nasepnate ah thasan ding hi hang. Tuni-a hih lai munah live kha a Zomi Movement ahih kei leh i muvanlai project ahi zongin, Zomite in thuneihna Zogam ah a kilam nading, Zomi innpi phuh zawh nadinga i tup i sawmnate pen tuni-in zing ciang ding zong hi thei, tu zawh kum 4, kum 5, kum 10 dong hi thei. Ahi zongin hihte khempeuh pen thungetna tawh mapang ding hi hang. Pasian in ah hong gualzawhpih ding hi. Tu le tu-in a gah a lo ding i hi kei a, tuni-a i tuh khaici pen hong po hamtang ding hi cih pen i tup le i ngim, i kalsuanpih thuman thutak pen a lo nuam i hih manin, a tak suah nuam i hih manin ah tuni-in ah mapang khawm ding hi hang. Aussie lama omte ahi zongin ah i ZNV khop ah Pa Hau, Aussie ah ZNV khop Pa Hau, Pa Hau pen mi kician mahmah ahih manin Pa Hau tungah zong kicontact thei ding hi. A khuakhua pana kipawlna ahi zongin, Zomi Innkuan kipawlna ahi zongin, Aussie ah Pa Hau ZNV khop ZPCC sungah panmun nei khat ahi Pa Hau Aussie ah kicontact thei ding hi. New Zealand ah ahi zongin ah Pu Henry ahi zongin ah amah ZPCC ah amah vaisai khat ahihna, ahih banah, ama tungah zong ZNV khop vai ahi zongin, ZPCC le dinmun ahi zongin, tua ciangin ah i Zogam maban, tu laitakin ah ZPCC, ZRA Eastern Command maban ahi zongin, mate, tu laitakin ah amah kidong thei ding hi. Tu laitakin i minam veina pen a tuamtuam ah, mun tuamtuam ah, mimal a channel bawl a thugenna, mimal a podcast, mimal a thugenna veina a tuamtuam tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah tuni-in tuate khempeuh muhna tuamtuam hi a, ahi zongin tuni-in i kalsuanpih taktak a guipi pen koi ah om hiam cih pen tuni-in ah hih lai mun panin ah i ZPCC Malaysia Kuala Lumpur 2029 a hong piang khia in ah tuni-in ah hih i Kawlgam dinmun, Kawlgam buaina tungtawna gamvai panmun, gamvai minam vai ah, nainganzi ah panlakna, Zogam kumpi kilam nading, Zomi Federal Democracy kilam nading ahi zongin ah, Zomite in ah Panglong Agreement ahi zongin ah, Zomite in ah i lungtup, i movement khempeuh pen tuni-in ah khah lo a, tuni-in ah ma a kisuan, kal a kisuan ahihna pen tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn le a kigen kikkik hi hang. I Zomi movement pen a thak i gen ding cih bang a thak om hi tuan lo in ah, i Zomi movement pen i Kawlgam, Zogam, Myanmar, Kawl kumpi i dinmun zong tawh kituak a kikalsuan toto. Kawl kumpi bangci bangin pai, tua ciangin ah Kawl kumpi in ah bang thu teng tawh i gam sungah na sem cih tawh en tuni-in ah i Zogam adingin ah galkap ah zong a kigingsa in a om dingte, Zomite i Zogam Charter sunga i gam i lei i khua i tuite a masa penpen ah a bit theih nading, numei naupangte patau dipkua lauthawng a om loh nading cih pen i Zogam Charter sungah a ki-at mah bangin tua pen a siksan a masa pen hi. Galkap kumpi in ah i gam hong buaisakin i minam hong nawngkaisak leh galkap ah zong a ready ding, a do dingin ah zong i Zogam Charter sung mah om hi. Tua ciangin ah hihte khempeuh a hih theih laisiah non-violent tawh tuni-in ah SAC tungah a masa pen in ah a beisa i minam makaite in ah, i gen zel mah bangin ah, ZCD bangin ah tua mah bang a na pat buaina nawngkainate a hih theih laisiah thauvui thautang, mate, mai-ah na hi masa lo a, non-violent, mate, thu tawh Pu Cin Sian Thang in ah thu tawh a na paipih manin ah tua thu pen SAC in ah phiat thei lo, a nan zawh loh mah bangin ka thu, hih Panglong thukimnate Zomite suahtak nadinga Zomite in zong minam khat gam khat hi ung, ko le ko ki-uk ding ung ci-a thu siksan a kalsuanna pen SAC in ah a phiat zawh loh mah bangin ah a kisap leh UNO dongah gen ding, lel dingin ah a kisap leh a dam lai-in ah ka pai ding hi ci-a i Pu Cin Sian Thang in ah thu tampi kammal tampi tak hong vaikhak mah bangin tunin tua thute a zom toto hi hang. Tua ahih manin tuni a i zop thute hi ta leh i nasepna Zomite Kawlgam sungah Zomi nidang in ah Zomi ci-a zong hong kithei lo. I minam makai masate in ah Zomi ci-a thautang mai-ah a na sihpih ngam a, a Zomi movement, Zomite lungtup, ka gam ka lei ah ko Zomi ko le ko ki-uk nung ci-a sihpih ngam a, dinpih ngam a, thuak ngam a a na omnate hangin ah i gam sungah tuni in ah i Zo i minam puante silh in, i Zopaute kithei in, Zomite kithei in, Chin State sungah Zomi hi hang ci-a i kitheihna, Chin State sungah CNA bangin ah Chin State pen amau Chin State sungah Chin banga kilo ding ahi zongah a sungah Lai-a kipom ding cih banga amau i movement a paizia, tua tungtawnah a Zomite zong amau huamsak nuam in ah thuneihna tawh a beisa, amau i kalsuanpih 2021 a a kalsuanpih uh SAC a dah a do hi ung, deih kei ung a ci pen Zeta Resistance Command, ZPCC tawh agreement te, thuneihnate i bawlte pen amau SAC tawh kipawl hi ci-in ah 2021, 22, 23 tu dongin ah tu 2025, 24 kuan ah hong bei, a bei lam pian hi in ahi zongin ah hong nawk zel ahi zongin a tawpna ah Falam in ah a khuapite a lak khit ciangin ah CNA pen a galkap zong om lo, bei lam hong manawh tak ciangin ah CB in ah Khalkha khong teng to ding, hih to ding a cih tak ciangin ah amah SAC tawh a thusimte uh suak taktak in ah hong kipawlkhia, hong lakkhia in ah amaute in ah tuni in ah Chin State pen SAC tawh uk ding hong hanciam kik uh hi. Tua ahih manin i pu i pate in a muan loh mah bangin ah, Pawite pen i pu i pate in a muan loh mah bangin tuni in ah a tatzia, 2021 a social media tungtawn a kigen, minam vai kalsuanna a beisa thute le hong pai ding thute ah bangci kalsuan ding, koici bangin ah ding ding, koici bangin ah minam kimakaih ding cih pen a kigengente social media tungah a mu tampi tak om ding ahih manin, tuate pen mimal, minam vai-ah thu le la tawh a na kan, a na theite in ah a tangtun lam uh phawk hi. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah a thu zong kan lo, ahih kei leh ama i veina khat, ahih kei leh ama i supportna khat, ama i lungsim a om khat, ama i hehna khat tawh kalsuan in ah, ahi a beisa thu, i pu i pate gen thute, i pu i pate in ah a muan loh thute, tuni a hong tangtung CNA kalsuannate, i Zogam ah ei hong mawhsak kim lai, tuni a amah a kilangtang a SAC tawh cikmah kikap ngei lo kilemna bawl, cikmah a ei ZPCC, Zeta Resistance Command te va maidawh ngei lo, amau pen va maidawh, a mai va kun cih bang, a tuate khong Zomite hong lehpuaksak cih bang mate. Hi in ah tuni in ah amaute in tuate pen mangngilh hi lo in ah amaute in tua tawh hong kimawlpi in ah i mipi sungah, i gam sungah i Zomi hon khat hong khem sawm ci ni. Ahi zongin amau i nasepna pen bang hangin ah tua bangin kalsuannate ah tua bangin a zuau thu tawh thahat hiam cih leh a sum a pai a thahat man hi. USA gamah a biakna pawlpite uh ah amau a biakna sumte mah uh zek ngam, Pasian, a nungta Pasian taktak i sumte piakhia ngam, zek ngamte uh ahih manin a zuau thu ah zong a nasep nading uh kicing. Mizo gam lamah zong a Mizo news te khawngah, Lusei news te khawngah, channel tuamtuamah sumpiakna tawh kicing. Ahi zong Zomite pen tuni a lungkia khat zong om lo hi hang. ZPCC sungah member ahi zongin, ZNV khop gam tuamtuamate zongin thuman thutak a theite pen i dinpih thuman thutak zong thei. Tua ciang CNA i kalsuan zia a beisa pek a kipan 2021 ma pek a kipan i kalsuanpih i Zomi movement, pawlkhatte na i Zogam, Zomi zingvai pen 2021 a i gam hong buai cianga a kipan tawm a sa zong om mate. Tua ma pekah i gam dinmun ding pen i makaipite na Malaysia ah mate international khawmpi a na sap pek in ah tua ding ah thukimnate pen a na om khinsa. Tuate khempeuh a tangtun nading a tuni a i a kalsuan i hih manin i lungkiatna ding zong om lo, thu tawh a kalsuan nuam, thuman thutak a deihte in ah tuni in ah hih i Zogam Charter tungtawn a kilam ahi zongin, ZPCC, ZRA EC kalsuannate tungtawn a kilam ahi zongin, a beisa headquarter panin ah hong gen ahi Sia Pau thugente tungtawn ahi zongin, a beisa ZPCC FOE thugente zongin, ZRA Eastern Command galkap mangpa thugente zongin, tua ciang ah a beisa 2019 a KL Kuala Lumpur 2019 khawmpi a thu le mabante khempeuh a tangtun nading ahi zongin, tuni a i kalsuanna khempeuh pen tuni a thuman thutak hi. Bangmah 2021 gambuai ciang a kibawl tawm le minam khempeuh kikaikhawm tawm a kihi lo zaw in mi khempeuh kithukim, mate, zukham ankham a om cih bang hi tuan lo, piltang sitset a doctor ahi zongin, biakna siate ahi zongin, pastor ahi zongin, i biakna lamah i mawsi nungzuite ahi zongin, tua ciangin ah, local Zomi Innkuan a gamgam panin a makaite ahi zongin piltang sitset a tua thute khempeuh kikum a, a kikipsak thute, i minam lante ahi zongin, i minam Zomi sak le khangah i kalsuan dingte ahi zongin, tuni a i kalsuanpih thute in tua mipilte i, misiamte i, pilna neite i, minam vai makaite i, nainganzi siamte i thu khempeuh tuni in a kalsuanpih hang cih pen khat bia kihanthawn hi hang. A ban thu tampi tak om hi, ina i comment zong na sim zel ning ei guai. I muvanlai project tu laitakin a lang bang kingah to dekdek mate. ZPCC pen nang piakkhiatna, nang i thapiakna, nang i sum le pai tawh ZRA EC i galkapte i monthly supply nung in ah Sia Pau in a gen mah bangin ah khasim an nek tui dawn a kivaihawm den. A beisa ZDF te i gelna hi ta leh a tuamtuamte i sum le paite van le na kihezek ding a cihte nungin Sia Pau in hong gen cian mah bangin ah tuate ah ZPCC in i theihpih kei a, headquarter zongin a theihpih loh mah bangin tuni in ah a kisam tungtawnin ah tuni in ah a khawl lo ding. I galkapte dena i lahonna sungah bang hiam cih leh i galkapte in ah i gam a ding, i minam a ding a kipiakna, a kiciamnate uh tuni in ah mipite in ah neu ngaihsut lo ding hi hang. Sisan naisan tawh tuni in ah a kidiah. Mate, pawite in ah hong simto i gam i lei ah ZRA Eastern Command in ah nungkik lo, Zomi sungah hi ta leh a tuamtuam in ah i minam ei le ei kigensian, ei le ei a hoih lo lamin ah i kigen phial zongin ZRA Eastern Command pen nungkik lo, lel le zong, lel kei le zong i gamah tuni in ah a luah ding, i gamah phut ding, i gamah kem dingin ah sisan tawh kiciam, Pasian kammal tawh kiciam ahih mah bangin i kiciamnate ngaihsutpih in ah i kiciamnate mipite in zong thalakpih in ah ngaihsun le hang tuni in ah a thangah lo kuamah om lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in i gam a ding mapang ding hi hang, i gam a dingin ah thasan ding hi hang. Tuni pen i muvanlai project a dingin ah a thasan hi hang. Tua ciangin ah i Lucky Star, Lucky Star One zong ticket i lai tungah zong mate a hun zui in ah kilei thei ding hi. A lei nuam peuh in ah zong a hun zui in ah, a tawntung in ah 24 hour mate 24/7 day ahi phial zongin nisuah nitum nai zongin ah kiciangtan lo i minam a ding nasepna kilei ziahziah thei cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang. Topa in a thakin thupha hong pia hen. In ah i YouTube panin zong comment hong piate, hong etsak tangtangte nakpi takin lungdam. Hih lai munah comment a en dingte hi ta leh piakkhiatna pia nuamte, kamciam a pia nuamte ahi zongin tuni in ah hih lai munah i muvanlai project a dingin i gam i lei a it a kem nuam, i gam i lei i khua i tui mate minam a hong bawl Pasian in ah Zomite tuni in ah hong guaksuaksak lo ding ahih manin i minam thu ah a thanem zong om kha mah inteh. Mate, Pasian thu panin ah en le hang, Kanaan gam a luah ding ciangun ah zong pawlkhatte nuamsa, a ut bang un gamta, a makaite simmawh. Mate, Pasian thute nial. Mate, zu le sa tawh kidiah. A minam a kalsuanna sungah a citak lo tampi tak om hi. Tuate in ah Kanaan gam luah tuan lo hi. Tua ahih manin tuni in ah i Zogam a ding, i Zomi Movement, ZPCC, ZRA EC kalsuanna ah tuni in ah i makaite nungzuihna zong nungzuite pen i cihtak ding kisam. Nungzuite zong nungzuih siam ding, i makaite thu mang ding. Mate, nek le dawn a kipan gamtat luhek ah i minam a dingin ah i mipi sapite a makaihte i nungah i cihtak ding kisam a. Tua mah bangin i makaite zong a etteh huai, pilna nei, siamna nei. Mate, khasum sang, sum le pai sang kuamah zong om tuan lo, nungzuite hi ta leh, makaite hi ta leh. Tua ahih manin i makaite a etteh huai kuate hiam? Zu le sa tawh kibual zong hi kei, a masa pek panin ah mate, tuni ciang i sut theih ding i minam makai i gam sungah, Kawlgam sungah ci ni. Tua ciangin ah leitung bup Zomi Khawmpi Malaysia ah a kibawlte tungtawnin ah zong en le hang, 2019 international khawmpi en le hang, biakna siate, i minam makaite, i galkapte, zu le za a khoih lo, khamtheih guihtheih a khoih zong hi lo. Tua ahih manin ah i minam makaite pen tuni-in ah nungzuite adingin ah muanhuai a ettehhuai hi. Tua ahih manin thupaisa thute zong en kawmin, hong pai thei ding thute zong ngaihsun kawmin tuni-in ah thasan hi hang. Tua ahih manin ah lungkia kei ni. I muvanlai project adingin ah a piakhia nuam i om hiam aw guai? Zomite thasan ni ei, thasan ni ei. Midangte in hong theihpih kei inteh, tuni-in ah Zomi State, Zomi Federal Democracy a kilam nadingin ah Zomi mimal a neu a lian thasan ding hi hang. Mikangte in zong hong theihpih kei inteh, mate, hong haza ding le hong buaipih ding pen Zomi hi a ut lo, Zomi ka hi kei, ahih kei leh Zogam a deihgawh gam, mate, gentehna in CNA cih bang, Chin State sungah Zogam bang deihgawh ci ni. Tuate in ah i Zomi movement pen a lawhcin ding pen hong khaktan ding maw? Tua ciang in ah Zomi sungah Zomi ka hi kei a ci deuhte in ah zong i Zomi movement pen langpang kha thei ding hi, phamawh lo hi. Tua ahih manin tuate na sa kei ni. Israel-te zong tua bangmah hi, den a kong gen mah bangin ah a nek a dawnte, nuam a saknate Egypt gamah, mate, Egypt gamah saltangin kum 400 sungah a om, Kanaan gam a luah ding ci-a a paikhiat uh ciang lamkal ah a gen hak deuhdeuh teng dan pian tuni-in ah i Zomi i minam hong langpang tampi om kha ding hi. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. I minam a ding thasanna, makaite in hong makaih khelh leh zong Pasian in thu khen ding. Tua ahih manin makaite zong kipiakhia, a hun a vai, mate, na khempeuh, ngaihsutna khempeuh kipiakhia, minam i gam i suahtak nading tuni-a i Zogam Charter-te siksana, i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi mabante a tangtun nading a i makaite hong makaihna, sak le khangah minamte hong makaihna pen tuni-in ah muanhuai, mate, nungzuih lah ding om kei. Tua ahih manin thasan ding hi hang. Den ciang in ah a ban kikum to ding hi hang. Tu-in ah i gam i minam ngaihna la ahi phial zongin ah i media pute in ah la khat hong hong hen la, tua khit ciang in ah tua kawmin ah comment ah na en ning ei. USA hi ta leh, Malaysia hi ta leh, gam tuamtuam a ten tuni pek khat pek nih peuhmah nong piak nop uh leh tuni-in ah i Topa Jesu min tawh kihual kham hi. Na piakkhiatna tungtawnin ah Topa na zah tampi nong thuk ding hi cih pen ken i panin ah i Topa Jesu min tawh a thakin ah hong hanthawn ing ei. Comment ka na en ding. Tua kawmin ah comment ah hong atsuk ziahziah un. Tua sungin ah la dawng khat a ngai dingin ah i gam i lei adingin ah mate maipannate thasan ding hi hang cih khatvei a kihanthawn hi hang ei. Ka mipih ka laizom u le naute. Sia naw zo lei a, gam lei a it ding, hemsim thu lo a, gam lei a zun ding, a mi za tual nia, sia lungtuak lote, ham bang huai khawm ding, hong sia maw sia naw. Sia naw zo lei a, a mi za tangte, ham bang hong huai khawm ve maw, tun khat pan nong siamte. Laizom le liangte, Topa tang lo a, nun nuam a tui bang gawm a, pal khawm ding za ta, sia na lum bang hong sung hi. Zo lei le mi za, it sim thu le la, lungtup kibang cia, sim thu lelte aw, gam vang lah ngai a, gam lei mi za ta, lung a tuah sim thu, lel thei lo ding maw. Sia naw zo lei a, a mi za tangte, ham bang hong huai khawm ve maw, tun khat pan nong siamte. Laizom le liangte, khat pan piang Zota vontawite, an bang na it le lailung gel kikin, miza lelliangte nun bang nop nading, thuneihna le sum na pampai ngam dia. Sian aw Zolei-a a mi za tamte, ham bang hong huai khawm ve maw, tun khat pan nong siamte. Laizom lelliangte, dogal tang lo a, nunnuam a tui bang gawm a, palkhawm ding zata, sian a lum bang hong sung hi. Tun sung khat pan piang Zota vontawite, an bang na it le lailung gel kikin, miza lelliangte nun bang nop nading, thuneihna le sum na pampai ngam dia. Sian aw Zolei-a a mi za tamte, ham bang hong huai khawm ve maw, tun khat pan nong siamte. Laizom lelliangte, dogal tang lo a, nunnuam a tui bang gawm a, palkhawm ding zata, sian a lum bang hong sung hi. Sian a lum bang hong sung hi. Sian a lum bang hong sung hi. Khei le, khei le, guai, zak nupi sa hiam uh, late zong ngai zel hang ei. Mailamah, tuni-in ah hih lai munah la deih deuh a om le zong, i Zomi movement a ding ahi kei le zong, Zomite nang i ngaihkhop ding ahi zongin, na deih deuh om le zong, comment ah, a channel tawh ahi zongin ah, a lasapa ahi zongin, a min ahi zongin ah, nong comment ding uh, a thakin a kithum hang ei. Zomi u le nau, hih lai munah la hon ding nong deihsak uh. Leitung bupa ZPCC Media and Information Live pana i hon ding nong deihsak uh a om leh, a lasa a min, tua ciangin ah a channel te zong hoihtakin ah media te i download theih ding, media te i khum theih dingin ah comment ah nong piak nading, nong comment nading un ah a thakin kithum hang ei. Lungdam ei, Topa na in ong sialsakte zongin ah, ong etsakte zongin ah nakpi takin lungdam maw. I movement pen tuni-in ah Zomite Zogam a lamkhawm ding, Zogam pumkhat a suah nadinga i kalsuannate ah pawlkhatte in ah bangbang hong ci zongin ah tuni-in ah hih lai munah kei Zomi ka hi, ngeina nei ka hi, mate, ka min, ka pau, ka ham cihte a khanggui a, a kisut minamte hih mah bangin tuni-in i mapanna, i kalsuannate ah thasan khawm, hih ciang hong kalsuanpih, 2021 a gambuai a kipan, kipat zawh mate live a sawt lo a hong kipan to, i fundraising committee te tungtawnin ah hong kipan to, i minam kalsuanna tuni-in ah Pasian in hong zoppih in. Live hong en ding a tam man zong, a tam zong kideih mah. Tua ciangin ah, sum hong pia zuahzuah ding zong kideih mah. Ahi zongin, khatna, tuni-in ah i gam ading, i minam ading i kalsuanna pen tuita khan bang hi lo zaw in ah, i minam a it taktak, i gam a lei a zun a kem taktak pen a guipi hih bangin ah a na pai manin ah tuni-in ah Zomi, Zogam a kip, ahih kei leh midangte in ah, namdangte theihpihna ah mite in hong thei hi cih pen tuni-in ah a gui a po man, mate, a gui a hin manin tuni-in ah namdangte lakah mite in Zomite hong theih lo hi cih pen a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang. In ah Zomi movement tangthu, mate, Zomi Movement tangthu ken article pawlkhat a diakin ah hong sim nuam ing ei. A thei khin zong om in cin ah i Zomi Movement tangthu sutkikna ahi zongin i Zomi Movement tangthute a thei lo hih lai mun panin live a ente a ding ahi zongin pawlkhatte in ah i ut bangbang a mate i minam na a kisem hi lo zaw in ah i siksan i kalsuanpih a beisa a lo mate i makai tuamtuamte gen dan mah in ah pawlpi bang khat hi leh i doctrine mate cih dan a i siksan om kei leh i movement pen a bei mate i kalsuanpih. Tuni a i siksan pen suahtakna ngah leng zong tuni a i Zomi Movement pen tuni in ah a lian semsem ding, a tangzai semsem ding hi. Tua ahih manin ken hih lai munah a thei kha nai lote a ding ahi phial zongin, ahih kei leh a theisate a ding ahi phial zongin ah mate a kitheisak beh ci ni in ah tuni in ah ken a pawlkhat kei i theihna le mate kei i muhdan hong sim kawmkawm ning in, tua kawmkawm in ah comment zong na en zel ning in ah hong pia nuamte a ding in ah hun tampi om mate thasan khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang ei. I Zomi Movement thute mate i Zomi Movement kalsuanpihte ahi zongin ah thute ahi zongin a beisa thute ah koi bang in ah tuni in ah kipan hiam? Zomite a khang a khang in ah Zomite sungah Zogam suahtak nading mate, Zogam kiphuh nading, Zogam phuh zawh nading ahi zongin Zogam in Myanmar gam sungah federal gam ke kician mate, Zogam sungah federal gam ke kician mahmah khat in dinmun a ngah theih nading, i ngah nadingin i lunggulhna, i hanciamnate tuni in ah deihtakin ah tha tampi tak kisanin hanciamna kinei hi. Tawntung hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. A kihanthawn leh i thuguipite ah mate i siksanpite hi cih pen tuni in ah a kihanthawn sawn hi hang. A beisa kum 40 sung teng mate i Zomi Movement ah tuni in ah Zomi Movement thu sungah a beisa kum 40 sung tengah Zogam le Zomite itna tawh gam le minam ading Zomite nasepna, Zomite mapannate a nuai a mate tuni a kong gen ding thute tungtawn in ah ki-ento a kum a hun in ah hong sim toto ding hi ing ei. A thei nai lote in ciamteh thei maw, a theite in ah zong kibehlap thei ci ni. 1988 kum in ah Myanmar gambup mate, Myanmar gambup kitomna tungtawn mate, kitomna tungtawn in Zomite in ah gamsung gampua panin hanciamna kinei maw? Gamsung gampua panin hanciamna kinei. 1990 kum in ah kitelpi sungah ZNC party in ah, ZNC party min tawh hanciamna nasepna kipan maw? Kihanciam to. 1991 kum in UNLD mate, UNLD sungah Zomite mapankhopna, kipawlkhopna kinei maw? 1993 kum in ah sim le mal Zomite kigawmkhop nading, tui bang kigawm nading mate, laizom u le nau khat hi hang ci-a lunggulhna tawh ZRO pawlpi phuhna maw, hanciamna tawh pawlpi kiphuhna kinei. Tua ciangin ah 1996 kum in ah Myanmar gam kitomna hangin, Kawlgam sung buaina hangin Zomi khangnote kihanciamna le mapanna kinei maw? 1997 kum a kipan in ah mate, 1997 kum a kipan in ah a kiphut CRPP sungah Zomite mate, tuni ah Zomite hong kitheihna den a kong sim 88 kum a kipan mate hong pat tua ahih manin CRPP sungah Zomite makaite mapanna hanciamna tawh CRPP sungah mapanna kinei maw? 2000 kum, 2000 kum a kipan in ah tuipi galkai Zomite, Zomi kipawlna tawh Zomi khempeuh kihuamkhawm, kipawlkhawm in ah mapannate, thasannate kinei maw? Zomi movement i thupaipite mate a kipan a thu in ah mate a sut toto, pawlkhat ten thu tel lo mate, tu 2000 khit a suakte in ah, 2021 a thubuaina khong tawh i minam vai a kipansa thei ding maw? In ah 2004 ciang in ah, 2004 kum ciang in ah Zomi khangno ZSYO min tawh mualtung mi thautawi kipawlnate lakah hanciamna kinei maw? 2008 ciang in ah Myanmar gam thukhunpi kipsakna tawh kisai langpanna mate deih lohna kinei maw? 2010 ciang in ah kitelpi tawh kisai, den a kong gen kitel, 2010 a den a kitelpi tawh kisai langpanna deih lohna kinei. 2010 mah ahi kum in ah CCJ pawipi sung pan Zomite mailam kalsuan zia ding mate, kalsuan zia ding vaihawmna, mapanna kinei maw. 2013 ciangin Zatalo pawlpi in suahlam Zogam bit nading, mate, nisuahna lam, EC, East lam, mate, bit nadingin ah ZRA Eastern Command, mate, Zogam galkap phuhna hong nei maw, Zogam galkap phuhna. 2015 kum in ah mualtung mite minam, mate, mualtung mite minam thautawi kipawlna UNFC pawlpi tawh kizopna, mapankhopna, kitheihna, mate, kipawlna, kizopna kinei. 2015 kum mah ahi, 2015 kum mah ahi kitelpi sungah ZCD party in ah ZCD min tawh mapanna, mate, ZCD in nasepna maban kinei. 2016 kum in ah Myanmar gam 21st century Panglong Agreement ah Zomi makaite hanciamna tawh, mate, Zomi makaite hanciamna tawh mapanna, malakna kinei maw, i Zomi movement. Tua ciangin ah 2017 kum in ah Northern Alliance pawlpi tungah, mate, ZRA EC, Zogam galkap palai puakna, mate, Zogam galkap palai puakna maban nasepna kinei maw. 2017 mah ahi, 2017 kum a kipan mah in ah kum sim in ah suahlam Zogam sung pan ZRA EC, ZRA Eastern Command in ah Zogam galkap kaihkhopna, Zogam galkap, mate, dena i cihcih tuni a i fundraising movement, i muvanlai project ahi zongin ah tuni a galkapte kisap. 2021, dena kong gen mah, 2021 ciang a gambuai ciang in ah Eastern Command galkap pen a kibawl, bangci a om tawm hi lo in ah, tua kong sim 2017 kum pek a kipan, mate, a kisap galkap mi hi ta leh a kipan khin maw. In ah galkapte a ding galkap kaihkhopna kinei maw. Tua tung in ah galkap kaihkhopna ZRA Eastern Command pen a pawl cin nading, a phung cin nading in ah, galkap kaihkhopna van le nate a kipan a mi hi ta leh a tuamtuam nasepna kinei maw. 2019 kum ciang in ah Zomi khawmpi maw. 2019 ciang in ah, oh, sorry, 2019 ciang in ah Zomi Nam Ni hun sung in ah leitung bup Zomi, mate, leitung bup Zomite minam khawmpi bawlna le thukimna, mate, 2019 dena ka cih keel ah maw. Tuate kinei zo Pasian in ah gambuai mah pek in ah Zomite i lunggulh, mate, dena i cih Zomite in Zomi federal democracy kician khat i din zawh nading, i ngah zawh nading a gambuai mah pek a i minam thu le late a na paisate kipuahto, kizunto, Pasian lampi hong honsak in ah 2019 ciang in ah leitung bup minam khawmpi, mate, hong kaikhawmsak in, tua sungah dena kong gensa hi, mipil misiam, doctor, sak le khang, sim le mal ah hong kaikhawm maw. Tua nasia takin kinei. ZIC 2019 khawmpi sung panin ah ZRA Eastern Command Zogam galkap in nisuahna lamah, mate, nisuahna lam, East lamah, Kawlgam, Zogam, Myanmar lamah, mate, Zogam leitang, mate, sikna le letna, satna, mate, lenna, satna, phualsatna maw. Tuate ah maban kinei to pah, mate, maban kizom to pah maw. A thu a late galkap ahi zongin ah, i naingan zia zong, minam vai ahi zongin ah, a thu a ban taka kizom toto khat khit khat, mate. In ah 2021 kum kipat a kipan ZRA Eastern Command in Zogam galkap in, mate, suahlamah mun le leitangte le a lakna a kipatnate tungtawn in hong kipan toto in ah 2021 kum in ah ZPCC pawlpi in ah i Zogam Charter bulphuh in ah nasep kipan, mate, i Zogam Charter kipsak nai ta leh i Zogam Charter kipsak thute siksan in ah nasep kipan to in ah, tu in ah 2021 panin ah tu laitak a 2025 kikal ah thute tampi update hong om to lai ding maw. I kalsuanpihte a banban in ah a kian to thei ding, mate, a kik lamah i Zomi movement thubulpite hilhcianna, mate, i Zomite i tu laitak ZPCC in ah leitung bup Zomite i kalsuan zia, i lungtup ziate, mate, minautang pawlkhat in zong thei lo ding makaite tua ci ei, mate, ZPCC makaite tua ci ei ci, tuate tawlkhatte ZRA Eastern Command te tua ci ei ci ding, tua ciang tawlkhat khit ciang a sak lamate, mate, tum lamate tua ci ei hong ci ding, tua ciang tawlkhat khit ciang a suah lamate tua ci ei hong ci ding, mate, tua bangah i movement a kipai lo zaw in ah, tuni a i movement i paipih pen tua kong sim dan a nasep a banban a kisem to mawte, thakhat thu a, thakhat thu a a kisep theih loh hangin ah Pasian in a hun zui in ah hong tonpihnate tuni in ah a pulak theih ahih manin, kal kik ah Thursday ciang ahi zongin ah, ken ai kei phial zongin hih lai munah mawte, engkate khat peuhpeuh in ah maikal lamah hong sim thei ding, zingciang ah zong hong sim thei ding om in cin. Tuate tungtawnin ah i minam, i movement thubulpite hilhcianna hi henla, tua kong hih bel tu laitak a beisa sungah i Zomi movement tangthu mawte, a beisa thute a thei lote a dingin ah bang cianga kisem, koi teng kisem hiam mawte, bang danin ah i mabante a paipai hiam cih pen a thei lote in ah tua i simna tungtawnin ah thu tampi tak mu beh ding hi cih pen a thakin ah a kihanthawn hi hang ei. Topa in ah a za ngaite a dingin ah thupha hong pia henla, tu-in ah hih lai munah comment ah na en zel nungin ah comment zong suakta takin ah kipia thei maw? Hun sawt lo nei lai i hih manin Pasian thupha hong piak leh sum le pai hi taleh mapang nuamte in ah tuni a i muvanlai project a ding hi taleh, ZNV khop member a gam tuamtuam ah lut nuamte a ding ahi zong den a kong gen mah bangin Malaysia kilut thei, Aussie Pa Hau, Malaysia Pu Peter Kim, New Zealand ah Pu Henry ahi zongin ah Sweden ah zong om, Denmark ah zong om, tua ciangin ah Norway zong om mawte, ZPCC sungah nasem mawte, ZNV khop member mawte, Zomi minam volunteer nasem nuam khempeuh mawte, thuman thutak tawh kalsuan i hih mah bangin kuakua in bangbang a ci zongin ah ZPCC sungah kalsuante taleh, ZNV khop a nasemte taleng mawte, kuamah thusia le thu hoih lo tawh do loin ah, i kalsuanpih i policy te hi taleh, i siksan Zomite i deih i lunggulhte hong tangtun nading a i kalsuanpih thute mah tawh mawte, i mipih i sapihte a makaih siam, a hilh siam dingin ah, mimal kim khat ciat mawte, Topa in ah hong tonpih hong makaih henla, mi tampi tak zong i minam a dingin ah, thasan khawmin ah member tampi tak kibehlap nadingin ah kihanthawn semsem hi hang ei. Comment ah zong hong pia nai na om hiam aw? Guai, i muvanlai project a dingin ah a pia nuam pek khat pek nih a om leh zong ki welcome maw. Pasian in ah na piak zawh nai kei leh zong phamawh lo. Topa in ah a pia zo ding dinmun ah hong koih ding. Na piak zawh dinmun ah na om leh zong, na piak kei leh zong, Pasian mah in a thei veve mawte. Na piak nading koi teng hiam mawte. Kisai lo pia a piapia hi zaw na hiam, ahih kei leh a kisai nading, a kizek nading munah na gam na lei a na minam a dingin ah a pia lo hi kha zaw na hiam ci ahi zongin mawte, tuni in ah a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin social media tungah zong i minam i movement kalsuannate kizom toto, kizaza ding ahih manin kuamah lungkia kei ni, kuamah thanem kei ni. I minam i kalsuannate a tawntungah kizom toto ding ahih manin ah kum khat kum nih thu zong hi tuan kei, kum 20, kum 30. A beisa ZCD President Pu Kam Lian cih mah bangin ah kum 30, kum 40 huam sungah mihingte thahat manin ah zong na a kisem zo hi tuan lo a, thuakna le sepna le kipiakkhiatna tampite tungtawnin ah hih ciang a kikalsuan, hih ciang i Zomi a kilamto thei, ahi tantan a kilamto thei mah bangin mihing lam panin i hanciam mahmah hangin ah, Pasian lam panin ah na khempeuh a hong pai ahi zawkna, ama i tuahkhak thu le ama i experience mate, ama i sepna tungtawnin ah, a sin thute tungtawnin ah mipih Zomi u le nau leitung bupte a dingin hong gen tangtang mah bangin tuni-in ah i minam a dingin ah thatang hat man zong hi kei mate, i van i na i neih man zong hi masa kei mate, Topa kiang pan hong pai kha tha bek tawh tha la ding i hih manin tuni-in ah lungkia kei ni, thasan ni mate. Tua ahih manin ah i minam a dingin ah piakkhiatna lamah thasan khawm le mapang khawm dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la. Star hong piaksak Pau Pu Zanga lungdam hi. Hong piak, star hong pia a masa pen Pau Pu, Topa'n thupha hong pia hen o, star mate. Nang star nong piak ciangin ah zong kilawm semsem hi. Share hong piaksak, tua ciangin ah comment hong piaksakte hi ta leh YouTube panin ah zong hong etsak, den in ah ka et in ah 50 bangin hong etsak maw. YouTube panin ah zong comment hong piaksakte zong nakpi takin lungdam maw. Den ciang a tawpna lamah thu hong ngetsak ni-in ah Siamah Tawi Lun na kiging hen la. Tuni-in ah hih lai munah i fundraising, i muvanlai project hi ta leh ZPCC in ah hih bangin ah live kong khah ciangin ah thungetna zong kinei. Kipat ma-in ah, tua ciangin ah kipat ma-in ah kinei kei leh zong a tawpna thungetna mah tawh kikhup tangtang hi cih pen tuni-in ah a masa in ah kihanthawn hi hang. Thungetna lo ngal i belh i suan ding om lo hi. Tua ahih manin i movement-te pen tuni-in ah ken ah kong gen hangin ah kei zong ka theihna tawh hi tuan lo, i makaite i laikung laidalte tungtawn a ka muh ka zak thute le i kalsuanpih thuman thutakte ken kong hop sawn le kei i theihnate hong zek sawn bang cia note mai-ah mate hong gen sawn bek ka hi a, tuni-a i kisap thute i mapan nadingte tuni-a thasan khawm hih lai munah hong tu thei ka hih manun Topan a zah tampi in ah hong sialsak, hong piate, hong ngaihsakte tungah nakpi takin lungdam cih pen a kihanthawn hi hang ei. Dena kong gen mah bangin ah hih ZPCC i Information and Media pana live hong kineih ciangin ah la na deih om le hehpihna tawh comment ah mate a sate min le a channel mate a late dawn loh theih dingin ah a kik ah hong kihong ding gentehna in tu le tu a hong hong un na ci uh ciangin ah khat veivei media lam panin ah, IT lam panin ah mate lemvat lo ahih manin hong kihong nuam lua na deih peuhpeuh uh. Ahi zongin ah thakhat thu a kong hi uh cianga na tampi tak hih lai munah mate, hih ta a tudimdem department tuamtuam hih ta le tudimdem mate, mailamah zong Federal Affair ahi zongin ah, Women Affair ahi zongin ah, department 14te mate, tulaitak a busy a nasep a buai mahmah, tuate in ah update a hun zui a hong nei to ding, mipi theih dinga kilawm ahi zongin ah, tua ciangin ah mipite i kalsuan zia ding ahi zongin ah, tulaitakin gamdang tawh kizop zia, thautawite tawh kalsuan zia, gam sungah tulaitak kiteel nadingah mate, kiteelna a va lut Zomi sungah mate, mi pawlkhatte ahi zongin ah news ah i mu a, a tuamtuam i gam sung kalsuan zia dingte tampi tak om ahih manin, tulaitakin ah tuate thungetna hi ta le mapannate tha la khawm ding hi hang. Thuthak ci lehang, thuthak bel tampi om mate. USA lam bang a thuthak ci lehang, USA gam sung bang tulaitak sang mate, RC sangah, Catholic sangah zong sang naupangte kikapna om cih bang. Tua ciang a kikapna i cih in i gen ziau le bel, a nisima kikapna a munmunah mate a kigen tha zo lo ding USA gam bang mun tampi a om. USA gam bang a gam tawh kituak a, inn kimah thau a om mate, suahtakna hi mah banga, suahtakna sungah thau a kima om, suahtakna, mihing suahtakna taktak pen, suahtakna mun pen zong hi pah maw. Inah thuthang a tuamtuam zong tampi tak om ding. Hi inah, i gam a ding, Kawlgam a ding inah zong kumpi inah, USA kumpi inah zong galtaite a ding inah mate, a lampi a tuamtuam honsak cih zong news ah kiza ding maw. Ahi zong mailamah hih lai mun panin ah zong ZPCC department ah mate, information and media in zong Zomite a ding inah, Zomite i phattuampih theih ding news zong a gen zawh ding inah hanciam maw. Inah i lak theih ding news thuthak ahi zong inah mate, mailamah tua ci le ahi zong buaina tuamtuam ahi zong inah gentehna inah kidop ding ahi zong inah, gentehna inah a beisa COVID-19 te a dan kidop zia ding ci ahi zong inah, a tuamtuam department tuamtuam te inah hong genkhiat ding uh na tampi tak om maw. Tuate pilna hi ta le, a tuamtuam tampi tak om ahih manin hong kizom toto ding hi. Lungkia kei ni. Department tuamtuam in hong gen ciangin ah nungah ka gen mah bangin ah kipawlna hi lo mate, ZPC sungah department hi cih pen i theih ding kisam maw. Nung inah Women Affair inah amau i department tawh kizui in thu a gen ciangin ah comment ah pawlkhatte inah kipawlna phuanphuan ci mate. Tua comment ah ka muh ciangin ah kipawlna phuan hi lo inah, tua department a omsate inah a nasepna uh le kisam a sak thute uh le i minam vai sungah nupite zong a mapanna uh mate, singam a thauvui thautang mai a kipiaknate hong gen hi cih pen, tuate ken kipawlna phuan tawm hi lo inah a department te inah thu hong gen hi cih pen a kihanthawn hi hang. Mailamah education lam ahi zong inah Federal Affair dena kong gen mah bangin a tuamtuam hong paito lai ding hi maw. Inah tuate inah thu hong gen to lai ding hi, zaknop mahmah ding hi cih pen a kihanthawn hi hang ei. Nisuahna lamte tho nai hiam aw? Malaysia te hi ta le ihmu mu kei vo, tho dih vo. Inah nisuahna lam Topa inah zing hun pha ci ni ei. Gam sung buaina tuamtuam om zong inah hun pha hun nuam hong ngahsak den hen la, nitumna lamate zong Topa inah hun nuam hun pha hong pia hen la, nasepna tuamtuamte ah mate hun nuam hun pha hong ngahsak hen la, bek tham lo inah tu laitak inah i minam kalsuanna dena kong gen mah bangin a tawntung inah hih i live ah i barcode te ki-scan tawntung thei hi cih pen, a hun zui inah na ciaptehsak un. I website ah mate kipai inah suak taktak inah kipia thei hi maw. Suak taktak Zogam ading mapang nuam khempeuh, Zogam ading inah nasem nuam khempeuh, Zelle zong tawh kikhak thei maw. HRO mawte, zogam@gmail.com maw, tua ah a tawntung in ah kikhak thei cih pen a kihanthawn ni ngei. Tua ciang dena aw a kiu ah i Muval Life Project a ding ni barcode na phone tawh na scan nak leh, na deih zahzah, na piak nop zahzah, na piak ngam na zahzah kipia thei ding hi. Tua ciang a tawntung in ah tha kipia ni. A tawntung in ah live zong hong en un la, na gen nop bang zong comment hong pia un la, dawn theih om leh, dawn man om leh hong kidawng tangtang ding hi. Bangbang na ci zongin, na gensia zongin ah, Zomi hih manin ah kiheh lo hi, kimaisak ding hi hang, mapang khawm ding hi hang cih pen a kihanthawn ni ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah zing ciang ah kimu baih ni, zing ciang ah. Tuni pen i live leh tuni a i gen a diakin ah i Muval Life Project a diakin ah tua zong a kihanthawn. Tua ciang i Zomi Movement, i Zomi Movement mate, thute sutna a beisa, bena kong gen mah bang thute sutna, kipatna mate, i kalsuanpih 2021 ciang, 2021 pan a hong kipan, tu laitak i kalsuanpih thute a ban hong om to lai ding ahih manin, tuate zong sut lai ding hang ei. A kik ah Zomi Movement thubulpi i kalsuanpih taktak mipi pawlkhat in kithei lo in ah, pawlkhatte in ah bang hiam mate, SAC buaina tungtawn a thakhat thu a suahtakna ngah ding a, a kalsuan hanghangte i theih ding pawlkhat zong gen nuam i hih manin, tuate tawh etkaka i Zomi Movement i thubulpi, i siksan, i kalsuanpih thute gen to ding hi hang ei, lawp mahmah hang ei. Tua khit ciang in ah a banban in ah mate, a thute sut toto ding hih manin ah, i thuman i thutak kalsuanpihte buai om lo takin ah a hanciam ding hih manin, Topa'n a za ngai mite khempeuh a ding thupha hong pia hen aw. Zing ciang ah kimu baih ni in ah, zing ciang ah comment ah na pia vo, den ciang ah comment na check ding ka hih man un ah, hih lai mun ah fundraising te zong live a man hangin ah meeting tampi tak nei ding, kikupna tampi tak om lai ahih manin ah, comment zong a na check tangtang hi maw, hong kinusia lo hi. Mipih sapih u le naute comment te, a deihna thute hong kilungngaihsak, hong ki-etsak tangtang hi cih pen tuni in ah hih comment a na atte tungtawn un ah ko na en tangtang hi ung cih pen ah, ken hih lai mun panin hong zasak ing ei. Lai ta leh mailam i kalsuan ding idea a pia nuamte, ngaihsutna a pia nuamte zong kihualkham. Hih lai mun ah comment ah na en tangtang hi cih pen a thakin a kihanthawn hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah zing ciang kimu kik ni in ah, tuni pen a nasem a ciah pan zong om ding, a tho nai lo zong om ding, a buai zong om ding. Hun i ngah, hun a ngah peuhpeuh in ah zong live en ding, a ngah peuhpeuh zong live khah ding, i Zomi a ding, i Zomi suahtak nading, i Zogam ah tu laitak a gamke khat hih theih nading, i gam kilam nading, i kalsuanpihte, i hanciamnate tuni in ah i maban khawl lo in ah Topa'n hong zomsak ding hi cih pen upna tawh a la hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah tuni Siamah Tawi Lun ah in ah thungetna hong neihsak hen la, hun khakna tuni a i movement, i Zomite kalsuan zia thu khempeuh ahi zongin a lem leh aman hong neihsak hen la. A lem kei zenzen leh Sia Hau Mung in ah mawte. Sia Hau Mung nang hong neihsak ve le. Zomite kalsuan zia, Zomite i lungtupte mawte, nang i phawk bangbang deihtakin ah i Topa tungah apna hong neihsak aw. Lungdam ei le. Aw, thungetna nei ni le. Topa lungdam ung. Minam khat in ah Topa nong bawl a, kote tawm in ah ci tawm hi mah ta se le ung, nangma nong bawlsa ka hih man ah ka manphatna uh mite bangmah in ah Topa a manpha ka hihnate uh ka tel uh hi. Topa lungdam hi ung. Minam neu khat ka hih zenzen uh hangin ah Topa, nangma ompihnate ngah in ah, nangma hehpihnate hangin ah tu in ah leitung mun tuamtuam ah Topa, nangma min a thangsak ding in ah, nangma thu le late kithei ding, nangma hotkhiatnate a thei ding le Topa, aw nangma lungdamna thute mi khempeuh a tel theih nadingin ah, gupkhiatna ngah theih nadingin ah Topa, gam tuamtuam ah leitung mun khempeuh ah nong zat man ah na min siangtho kong phat uh hi. Topa, lungdam bek tham lo in ah Topa, nangma lungdamna thugenna lamah Topa nong zat mah bangin ah Topa, tu in ah zong nong bawlsa minam khatte in ah Topa, ka gam ka leitang uh ah hun khat lai ka pu ka pate un ah a ngahsa uh, ka pu ka pate un ah a neihsa leitangte Topa, tu in ah kemcip zo lo in ah Topa, namdangte in ah ka gam sung uh ah Topa hong tuancil in, a ut bangin ah Topa hong that in ah Topa, a ut bangin ah Topa hong bawl in, ka gam ka leitang uh ah Topa, nuam takin ah Topa hong om uh hi. Topa kote hong simmawh a omnate Topa kum 30 val Topa nong muhsa hi. Tu-in ah Topa kisamsa ta, ka gam ka leitang uh Topa control hun, koh le koh mah in ah Topa thuneih hun, koh le koh mah in ah Topa hih sung munah ka gam ka leitang uh Topa tungah thu nei a, tua tung mah koh le koh in ah Topa thukhun bawl in ah ka om theih nadingin ah, aw Topa kisamsa ta na hih manin ah Topa tu-in ah a kipan bek lo in Topa kum 3 kum 4 bang sawt ta hi Topa. Aw ahi zongin ah Topa tuni ciang kote in ka deih uh ciang uh ngah nai lo hi ung. Hihte khempeuh Topa ka kalsuan nadingte uh Topa sawt lai khat thei ding hi Topa. Hihte khempeuh kote bangzah ta in ah galkap tamna tawh, aw Topa, kalsuannate ah gualzawhna kingah khin ding hi lo hi Topa. Nangma kiang pan hong pai hehpihna, nangma phalna om hun tak ciangin ah kote in ah ka deih uh Topa, ko ka deih uh thute uh, ka deih uh late uh a ngah ding ka hih man uh Topa, nangma ompihna kisam ung Topa. A lamdang in ah ka galkapte uh tungah cidam ludamna thupha hong pia ngiat in ah, aw amaute in ah cidam in ah hangsan in ah Topa, aw Topa, lungkia het lo in ah a mainawt ngam dingin ah Topa ka galkapte uh a kipanin ko a naingan lam a sem hi ZPCC makaite sung ahi zongin ah Topa, a lamdang lungkia het lo in ah Topa, kalsuan toto dingin ah Topa, a lamdang in ah nangma ompihna kisam hi ung Topa, nangma hong ompih ngiat in ah, a lamdang in ah Topa, nangma in ah Topa nisim naisim in ngaihsutna thakte zong hong pia to ngiat ta in Topa lungdam ung. Tuni ciang nangma nong hehpihnate hangin ah ka lung uh dam hi. Mailam kalsuan nadingte khempeuh ah zong Topa, nangmah mah in ah Topa nong tonpih tawntung ding lunggulh in, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu ka ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen. Amen, amen. Topa in thupha hong pia hen la, hong zang semsem hen aw le. Zomite sun pha, zing pha, nitak pha, zan pha ci ni le. Topa thupha.